Y'ogoichania marogobe bono mwanche omorigereria, nigo omoichano, amayianda na ogokumia okonene onyara koba gokobwata nse abamenyi b'ekenyoro kia Moses ekegotoka ase ebunge ya Nyaribari Masaba. Neye nkobwatekana nomosae oyomo anyarete koba gwesokia obotuko bwa rero na komokenyana ise goika komosiria obogima bwaye. Eng'ana eye nigo yanyara koba gegoichania abamenyi b'ensemo eyio. Nonya nabo nigo abanyanyimbo korwa ase egetaseni ki'abanyanyimbo kia Ramoshi banyara koba goikerana ase ensemo eyio na komobeka biara omokagera buna gotomonya omoriki oito Mildred Momanyi. Eamate eyemo korwa ase ekenyoro kia Mosisa ime ya Nyaribari Masaba nigo ere nomoichano Magega y'omosae oyomo komokenya ise goika gokwa ase obotuko bw'ogokiera rero. Koreng'ana neamate yaye timanyeti nase ki omosae oyio aimogetie egetambo keria ekio, aase batebirie omosae oyio tari gotumeka amariogo y'ogotindia, nase batogia nyagosira ase obuya bwaye. Tore nogokumia ase ogosiria omwana ominto onserio, omwana oye nabo achete akamoita mobasokano igo, akamoaka rende emioro emenge, akaba otokumeti, ng'a inki kiagera okora ring'ana eri iga rikong'u, naende ring'ana eri ntwanya korirora, bono nabo toichanete buna abanto benka yaragera, omochie bwa ogoro omogima, nonya na abaamate baumatete, ase ring'ana eri iga banyare koba bakorora batanya korora rinde. Nabo ore omogano bw'ogokumia, omogano oyo toichanetie, totanya korora ase ekenyoro eke giaito. Ebamoirete mochari agocha keroka nao are, bono ntokanyete kobanga amasisi aye. Nigo bono bagania abaibori kobarenda abana babo ase chimbu chingiya, naboigo ase basemia abang'ina gotiga gotuberera amagoso ase okoebereria abana babo. Nare gochia goteba gochia ase ensemo y'abaibori, toike abana baito ang'e. Abamura na abaiseke kobakinire, twegerie abana baito chitabi chingiya buna abaibori, naende abana kobakinire ase ensemo y'abang'ina. Ara aange nkorora ng'a omwana gakinire, abana abamura, abang'ina igo bagochia babegareria, naende ekero kende abana abwo bairwe na abang'ina babe ensemo yabo. Igo omogaka takonyora chinguru chi'okogamba omochie oyo buna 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 are omorai bw'enka. Ase igo inche nare gosaba abaibori ase mwabeta, abang'ina na abagaaka, twegere kwegeria abana baito chingencho chingiya ekiagera abana abwo eng'encho orabegerie nabo bakoba igo rioka. Naende abana nabarabwo ngokobi bare kero kende chimbu korwa ase abaibori, tonare komanya ng'a totware chimbu chingiya echio abana baranyare gokobia bakine nachirochio chiragache omochie chitari gotagora. Nigo baganirie eserekari gochia gokora obotuki bwa ime ase omosae oyio, erio koenekia gose ngotumeka are amariogo y'ogotindia aase nonya nabo nigo ebimonyo biro buna ngotumeka are aase ogotaeorokia. Togosaba ng'a eserekari eye nebwate okoboko ogotambe, nabo egokora uchunguzi yaye emanye ekeene ase kiarenge. Bono naende na ekerero ekenene togosaba ng'a ande onsi ase motoigwete eriogi eri, motosabere. Totasabe eserekari ekiagera omwana oyo ere ntomanyeti gose nkonywa akare gose ne enyasore akore konywa, tiga torabeke appeal yaito ase eserekari, echi komochungusa ng'aki ekero kende nkonywa akare enyasore eye, nkonywa akare amarwa, ekero naintwe tochi konyora omoerio korwa abwo, tomanye ekiagera ntomanyeti engencho yaye ogocha goita omogaka oyo ise, toramanye echanso yaye buya buya. Naende rende intwe tware gosaba eserekari bono uchunguzi bakore eserekari ekore uchunguzi eisaine buya, ase okomanya okoita kwa omogaka oyo, naende nonye mbaria bande onye barenge oo bahusikanete ogoita kwaye nabarabwo bamanyekane ng'a ing'o na ng'o orenge oo ase abaria barenge oo ekiagera konya chinsa chiarire nabo boka baramanye ng'a mba mbabo ng'o barenge. Omobere o nyagosira nigo ogendererete gokenderera ase engendu ya keroka, ko bono obotuki bogendererete ne rituko riaye ri'okoenigwa gochia goika. Ngoripoteria egetaseni kia Ndizi TV, erieta riane Mildred Momanyi.